איז מ'גייט אנהייבן לערנען די פרשה צוזאמען, און די וואך איז פרשת אחרי מות און קדושים, so פאר מ'הייבט אן אחרי מות דארף מען אונז האמיר, כ'מיין אונז האמיר נאכנישט געהאט קיין איין שיעור, אפשר יא? כ'געדענק נישט, ס'איז געווען פסח מיט אלעם, אונז זעמיר געווען stuck אין פרשת כי תשא פאר א while, so אונז האמיר שוין לאנג נישט געלערנט, so אונז האמיר בכלל נישט געגעבן קיין הקדמה אויף ספר ויקרא וואס בעצם ס'פאדערט א לאנגע הקדמה אויף די ענין פון קרבנות, און אונז גיימיר נישט רעדן וועגן דעם יעצט אבער מ'דארף איינמאל אנקומען דערצו. אבער ספר ויקרא הייבט זיך אן מיט די קרבנות, מיט אלע מיני קרבנות, די תורה introduce ט אונז צו אלע קרבנות, און דאס איז פרשת ויקרא און א חלק פון פרשת צו. פון אינמיטן צו רעדט מען פון די מילואים, ביז אינמיטן פרשת שמיני. יעצט, פרשת שמיני איז דארט די מעשה פון נדב ואביהוא, און יין ושכר אל תשת, וואס דאס איז האט צו טון מיט די ענין פון מורא מקדש, וואס לכאורה דאס איז א חלק פון די חטא פון נדב ואביהוא. און אינמיטן פרשת שמיני הייבט זיך אן אזוי. אינמיטן פרשת שמיני שטייט, נאך די מעשה פון נדב ואביהוא, דאס איז לכאורה פרק י א מסתם. יא, הייבט זיך אן, וידבר ה' אל משה ואל אהרן, דברו אל בני ישראל לאמר זאת החיה אשר תאכלו, פיין, וואס מען מעג עסן וואס מען טאר נישט עסן. so מען דארף פארשטיין איז אזוי, פון אונז האבן שוין, אונז האבן געלערנט באריכות די ענין פון די משכן, פרשת תרומה תצוה, די ענין פון די עגל און נאכדעם, די די ענין פון די משכן ווי די רמבן לערנט אז די משכן איז א פלאץ פון השראת השכינה, אז די אייבערשטער בעצם איז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם מיינט אז ס'דא א, אזוי ווי בשעת מתן תורה די אייבערשטער אראפגעקומען און זיך מגלה געווען פאר כלל ישראל און שורה געווען צוזאמען מיט כלל ישראל, און דעם און דאס transform ט כלל ישראל'ס גאנצע מציאות פון זיין plain ע מענטשן צו זיין א ממלכת כהנים וגוי קדוש, מיט דעם אז זיי, וואס הייסט א ממלכת כהנים? אז ס'דא א גאנצע פאלק וואס די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט זיי, איז די function פון די משכן איז געווען ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם אז די אייבערשטער זאל מיטגיין צוזאמען מיט כלל ישראל, און און דאס איז די דאס איז דאס איז די idea פון די אוהל מועד, די אוהל מועד איז אז די אייבערשטער איז ונועדתי לך שם, די אייבערשטער איז זיך מגלה דארט אויף אים. יעצט איז די ערשטע זאך איז געווען אין ספר ויקרא אונז צו זאגן די קרבנות וואס מען דארף ברענגען אין די משכן, די פארשידענע ערליי קרבנות וואס א מענטש דארף ברענגען. פיין, דאס איז number one. number two איז אז איז א emergency? וועם איז עס? זאל זיין געבענטשט. איז איז אה, יעצט. פון פרשת שמיני, אינמיטן די פרשה, דארט הייבט מען אן רעדן פון טומאה וטהרה. יא, טומאה וטהרה. טומאה וטהרה הייבט זיך אן מיט דעם אז ס'איז דא טמא'נע חיות, איז דא טהור'ע חיות. יא, די תורה רופט זיי אן טמא און טהור. טמא יהיה לכם. יא, טמא יהיה לכם. יא, יעדע מאל ער רעדט פון א טרייפענע חיה כאילו, איז עס טמא. ס'איז נישט טרייף, ס'איז נישט דאס, ס'איז טמא. so ס'איז דא, די ערשטע level פון טומאה איז עסן מאכלים טמאים. און נאכדעם איז דא נבילה. so דאס איז דאס איז נישט עסן מינים טמאים, דאס איז אנרירן טויטע טויטע בהמות, דאס איז א נבילה, טויטע שרצים, איז טומאת שרצים, און די פארשידענע וועגן ווי אזוי די די אלע זאכן זענען מטמא. דאס איז מטמא במגע ומשא, דאס איז מטמא כלים, ווי אזוי עס איז מטמא. okay, so, די ערשטע step איז, די ערשטע step לכאורה האט גארנישט צוטון מיט טומאה. מען דארף פארשטיין אז לכאורה, אזוי אזוי טראכט איך, again, איך ווייס נישט צו ס'איז זאכן וואס איך האב געזען אדער זאכן וואס איך האב סתם געקוקט אין די חומש, איך געדענק שוין אליין נישט. אבער די וועג ווי אזוי איך ליין די פרשה על כל פנים איז, אז ס'גייט מהקל אל הכבד. ס'הייבט זיך אן פון עסן א גמל, וואס בעצם עסן א גמל און עסן א קי איז נישט מי יודע מה, objectively קענסטו מיר נישט זאגן פארוואס דאס איז ממש טמא און דאס איז ממש טהור, right? אבער פיין, דאס איז א מין טמא און דאס איז א מין טהור. קען זיין מ'קען טרעפן טעמים מיט דעם. יהיה מה שיהיה, אבער דאס איז א מין טהור. נאכדעם איז דא נבילה, א טויטע א טויטע א טויטע טהור'ע בהמה. עס touch ן, meaning וואס הייסט ס'איז געשטארבן אן קיין שחיטה, דאס איז טמא. א טויטע שרץ. יא, יעצט האט מען געענדיגט פון touch ן טמא'נע זאכן, דא הייבט זיך אן אין פרשת תזריע, טומאה יוצא מגופו. טומאה יוצא מגופו מיינט אז נישט אז א מענטש touch ט א טומאה וואס איז אינדערויסן פון אים, א מענטש, פארקערט, די טומאה קומט ארויס פון די מענטש, די מענטש ווערט טמא ווייל א טומאה איז ארויס פון דעם מענטש. עס איז דא כל מיני טומאות אין פרשת תזריע מצורע. ס'איז דא נאטירליכע טומאות, עס איז דא ווייניגער נאטירליכע טומאות. און אבער למעשה איז אן אינטערעסאנטע זאך. עס זעהן אז די פרשת תזריע מצורע איז דא אזוי, ס'איז דא א יולדת, א יולדת איז טמא, יולדת איז זייער טמא. און וואס הייסט זי איז זייער טמא? זי איז טמא און זי דארף ברענגען א קרבן. נישט יעדער וואס טמא ברענגט א קרבן. פיין, זי איז טמא און ברענגט א קרבן. דאס איז א תזריע, יא? די ערשטע איז תזריע. ווער קומט נאכדעם? נגעים. נגעים איז ביטער ווי די גאל. נגעים איז מורא'דיג געפערליכע טומאה. יעצט, א מצורע, א מצורע מוחלט, א א ערענסטע מצורע, ער איז דא די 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 טהרה פון פרשת מצורע, right? ער איז ממש א געפערליכע, איז טמא טמא יקרא בדד ישב מחוץ למחנה, ער איז געפערליך און ווען ער קומט צוריק אריין ברענגט ער א קרבן. so by the way א יולדת ברענגט א חטאת, א מצורע ברענגט א חטאת, יא, בעיניים א חטאת, א זב און א זבה גדולה ברענגען אויכעט קרבנות, right? ניין? איך פרעג דיך, וואס שטייט סוף פרשת מצורע? סוף פרשת מצורע, by the way דאס האט גארנישט צו טון מיט אונזער וואכעדיגע פרשה, אבער וואס איז די חילוק, אונז זעמיר שוין דא. וואס שטייט סוף פרשת מצורע? מיש אויף. נאך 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 צרעת אה דא. סוף השבוע, ביום השמיני יקרא לו שתי תורים שנים בני יונה, ובאו לפני השם אחד חטאת ואחד עולה, דאס איז א זב, און א זבה איז די זעלבע מעשה. יא ס'איז א זב און א זבה ברענגען קרבנות. יעצט א זב און א זבה איז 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 נישט קיין נאטירליכע, ס'איז א קרענק, יא, ס'איז נישט קיין נארמאלע situation. אבער סיי א זכר און סיי א נקבה האבן אויכעט א טומאה וואס דאס איז יא נאטירליך, דאס איז א בעל קרי מיט א נידה, וואס דאס איז okay, דאס איז נישט אזא גרויסע עסק, right? דאס איז א מקווה און ס'איז דאס. okay. מיט דעם בעצם האבן מיר שנעל review ט פון פרק י א ביז פרק ט ז, דאס איז י א, י ב, י ג, י ד, ט ו, און ויקרא רעדט פון טומאה וטהרה, און דאס בעצם, again, so so מען גייט דא דארפן פארשטיין אביסל וואס די function דערפון איז, און איך מיין ס'האט שייכות מיט ווי אונז גיימיר גיין, ווי מען גייט עס נעמען. און ווי קומט עס דא אריין? וואס וויל מען דא? וואס וויל די תורה מיט דעם? יעצט, מען קען פרעגן נאך א שאלה פאר מען גייט יעצט ענטפערן, פארוואס ברענגט א מצורע א חטאת? פארוואס ברענגט א יולדת א חטאת? פארוואס ברענגט א זב א חטאת? וואס האבן זיי געזינדיגט? יא? פארוואס ברענגט א יולדת א חטאת? יא, ס'איז א שיינע זאך. דאס איז א דרש, איז א חשוב'ע דרש, אמת. אבער על פי פשט וואס ברענגט די א חטאת? כ'וועל דיר מסביר זיין די פראבלעם מיט די דרש. די פראבלעם מיט די מיט די מיט די גמרא ווי דו זאגסט יעצט, אז וואלט זי געמאכט א שבועה, וואס דאס פארשטייט זיך ס'איז נישט כפשוטו, אבער די פראבלעם מיט דעם איז אז ס'דא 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 א יוצא, די שאלה קומט פון א געוויסע הנחה, די הנחה איז אז א קרבן חטאת ברענגט מען פון א עבירה, אבער קרבן חטאת ברענגט פון א עבירה, וואסערע עבירה האט א יולדת געזינדיגט? so hold it פאר דו גייסט מיך ענטפערן א תירוץ. אויב דו האסט די זעלבע קשיא פאר מצורע, ווייל וועלכע עבירה האט א מצורע געזינדיגט, איז א מצורע. so, א יולדת ברענגט א חטאת אפילו אונז ווייסט מיר נישט בפירוש אז זי האט עפעס אמאל געזינדיגט. א מצורע ברענגט א חטאת אפילו מען ווייסט נישט ער האט בפירוש געזינדיגט. א זב ברענגט א חטאת אפילו מען ווייסט נישט ער האט געזינדיגט. איז וואס די מעשה דא? איז אפשר, אפשר קוקן אונז אן חטאת אינגאנצן wrong? אפשר, אפשר אנשטאטס ענטפערן א תירוץ פארוואס יעדער איינער גייט מען דא invent ן א אנדערע חטא, איז גייען מיר זאגן okay, אפשר מיינט, אפשר חטאת קומט נישט פון עבירה, דאס איז זייער funny צו זאגן חטאת קומט נישט פון עבירות, ווייל די ווארט חטאת לכאורה מיינט עבירה, right? so, אה, so. דא דארף מען אביסעלע גיין אזוי. so לכאורה די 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 פלאץ פון שמיני תזריע מצורע איז רעדט מען פון טומאה. און די סיבה וואס מען רעדט פון טומאה איז ווייל אויב ס'איז נישטא קיין טומאה איז נישטא קיין טהרה, right? און אונז האבן דאס געשמועסט ביי די דף לעצטע וואך אז ס'שטייט אין די דף אז טומאה מכלל די טהור מכלל דאיכא טומאה איז געשטאנען אין די דף, איך דענק אפילו נישט ווי די דרש דארט איז געווען, און איך האב מעורר געווען דעמאלטס אז די איינציגסטע לעבעדיגע זאך אין די וועלט וואס קען וואס איז מקבל טומאה און וואס איז מטמא אנדערע איז א איד. that's it. נישטא קיין אנדערע לעבעדיגע זאך אין די וועלט וואס איז מקבל טומאה אדער וואס איז מטמא. וואס? ווייל ס'איז א אוכל? א אוכל. I wonder. איך ווייס נישט צו ס'איז מקבל טומאה. זאגסט אבער אזוי ווייט ווי ס'איז דא אבר מן החי אויף דעם? כ'מיין. ניין, איך מיין אז מ'דארף עס שעכטן פאר מ'עסט עס. מ'דארף עס נישט שעכטן. ניין? יא. anyway, okay, איך הער. על כל פנים איז דאס איז די איינציגסטע זאך אין די תורה וואס איז מקבל טומאה. די איינציגסטע לעבעדיגע זאך, נישט די איינציגסטע פארשטייט זיך, די איינציגסטע לעבעדיגע זאך. יעצט, פארוואס, יא מ'דארף פארשטיין די משמעות אין דעם. חיים קדוש געבט א משל, פליגן גייען צו האניג און צוזאמען. יא. נאכאמאל, דאס איז די idea. די idea איז, חיצונים איז זאכן וואס איך פארשטיי נישט אינגאנצן, אבער meaning נישט דארט, די די איינער וואס קען נישט, איינער וואס קען נישט ווערן טמא, איז נישטא קיין משמעות צו דעם אז ער איז טהור. יא, א קי א לעבעדיגע קי איז טהור, אבער ס'מיינט נישט אז אז ער איז ס'מיינט נישט אז ער איז ס'מיינט גארנישט, יא ער איז בכלל נישט susceptible צו טומאה, ער איז אזוי נישט אין די פרשה פון טומאה וטהרה, ער איז אזוי נישט ראוי לטהרה, אז מ'קען עס נישט, אויב דו קענסט עס נישט טמא מאכן איז עס נישט טהור. יעצט, און די משמעות איז אז היות די אייבערשטער איז שוכן מיט כלל ישראל, די אייבערשטער קומט די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה אויף כלל ישראל, וועגן דעם דארף כלל ישראל זען צו זיין טהור, כלל ישראל דארף זיין ריין, און און ריין איז דא ריין אין multiple levels, ס'איז דא ריין אין די most basic level, ס'איז דא ריין אין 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 אין, so די אמת איז, אונז גיימיר דא אביסל קוקן אויף טומאה וטהרה פון צוויי אנדערע perspectives, ס'איז דא טומאה וטהרה פון physical טומאה וטהרה, איז דא spiritual טומאה וטהרה. יעצט, פארשטייט זיך אלץ איז הלכה'דיגע טומאה, ווען איך זאג טומאה וטהרה, יעצט again, איין basic זאך וואס דו וועסט כאפן אויב מען קוקט אדורך די טומאות פון די, לאמיר עס רופן די קונטרס הטומאות, וואס מען האט אין פרשת שמיני תזריע מצורע, איז מיט די exception פון פון גמלים און חזירים וואס איך בין נישט, יענץ איז א אנדערע מין טומאה, איך בין נישט קלאר אין די גדר פון יענע טומאה, אבער אלע אנדערע טומאות האבן צוטון מיט hygiene, אלע, בלי יוצא מן הכלל. א טויטע בהמה, א טויטע שרץ, טומאה יוצא מגופו, יא, אלע טומאה יוצא מגופו, איז איבעראל דא בלוט, אדער אנדערע body fluids, אדער נגעים, און זיי זענען אלע שמוציג, ס'איז אלע מיאוס, און און אין די most basic level, יעצט again, מ'טאר נישט, איך זאג נישט, כ'וויל נישט קלאר מאכן, איך זאג נישט אז hygiene equals טומאה, דאס זאג איך נישט, ווייל למשל איז דא דם טוהר וואס, אדער נגעים וואס זענען טהור, אדער נאר צו גיין אין בית כסא איז, ניין אבער דאס דארף מען אויך גיין מחוץ למחנה, ויסת ידך מחוץ למחנה, און פארקערט וואס שטייט דארט? השם אלקיך מתהלך בקרב מחניך, דאס by the way ס'גוט אז, ס'ביי די וועי ס'גוט אז דו האסט ארויפגעברענגט אין די פסוק, ווייל וואס זאגט ער אין פסוק? ווייל ס'גוט אז דו זאגסט אין די פסוק, יענער פסוק רעדט להדיא פון hygiene ווי ס'איז נישט טומאה ממש, און וואס שטייט דארט? אז כי השם אלקיך מתהלך בקרב מחניך, און וועגן דעם דארפסטו עס האלטן אויף א געוויסע ריינקייט. און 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 ושם אחריך. פשט איז אז ס'איז דא א געוויסע dignity אין די most basic level וואס היות די אייבערשטער איז מתהלך צווישן אונז, איז דארפן אונז זיך האלטן צו א געוויסע level פון ריינקייט. יעצט איז דא ריינקייט וואס איז ממש גיין אין בית כסא, און נאכדעם איז דא טומאה יוצא מגופו וואס די טומאה יוצא מגופו איז מער חמור פון דעם, און אין דעם אליין איז דא דרגות, ס'איז דא דרגות וואס זענען מער acceptable טומאות, אזוי ווי א טומאת מת, א טומאת מת וואס דאס איז בעצם אפילו די מת האט א מורא'דיגע שטארקע כח מטמא צו זיין, אבער ער נישט, עס איז נישט אזא שרעקליכע טומאה, טומאה יוצא מגופו איז מער חמור. און צרעת איז נאך מער חמור, right? ס'איז דא דרגות. ס'איז די משלח פון איין מחנה, צוויי מחנות, דריי מחנות. דאס זענען די, דאס איז די idea פון די, פון די פארשידענע levels אין טומאה. יעצט. וואס? אה, אה, איין מינוט. אונז האבן נאכנישט געלערנט פון עריות. יא, איך בין געגאנגען ביז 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 פרשת אחרי. so ביז פרשת אחרי איז דא physical טומאה וטהרה, און טומאה וטהרה שיידט אפ א איד וואס די וואס איז דא א ש וואס איז די פסוק די סיכום וואס די תורה מאכט פארדעם. והזרתם את בני ישראל מטומאתם ולא ימאסו בטומאתם בטמאם את משכני אשר בתוכם. דאס איז די ווארט. ווייל ווען א איד איז טמא איז ער מטמא משכני אשר בתוכם. יעצט וועגן דעם, וועגן דעם לכאורה איז ווען מען רעדט פון א קרבן חטאת, איז א קרבן חטאת איז, באלד ווען מיר רעדן פון די אנדערע חטאת, אבער דא איז דא א חטאת וואס איך זע אז טמאים ברענגען, טמאים איינער וואס איז זייער טמא ברענגט א חטאת, די סיבה וואס ער ברענגט א חטאת איז נישט ווייל ער האט געזינדיגט, ס'איז ווייל מען דארף אפווישן די טומאה, ס'איז דא א טומאה וואס איז וואס מען גייט באלד רעדן פון, אבער ס'איז דא א טומאה וואס א מענטש וואס איז, א מענטש וואס איז יא טמא געווארן, א זב און א זבה און א יולדת און א מצורע, וואס זיי זענען זייער טמא, זיי זענען א עקסטערע טומאות, טומאות פאר זיבן טעג אדער א multiplication פון זיבן, מינימום, יא מצורע איז טמא מינימום וואס 14 טעג? די ערשטע, יא, מינימום 14 טעג, און א און א זב און א זבה האבן זייער נקיים, און א און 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 א יולדת, by the way יעדער דא האט זייער נקיים. יא, ווייל זי האט דמי טוהר. יא, מיני, זי האט נישט זיינע נקיים אין איר, אין איר, אין איר, אין איר טומאה, אבער פאר זי ברענגט איר קרבן, האט זי דמי טוהר 33 טעג אדער 66 טעג, right? so זי האט, נאכאמאל, זי האט זיבן טעג אדער 14 טעג וואס זי, וואס איז די, וואס זי איז טמא, יא? און נאכדעם איז דא, זי טהור אדער 33 אדער 66, 66 טעג. יעצט. פיין, וועגן דאס איז נישט קיין פארטיגע זאל. יעצט, יא, so ס'איז, so ס'איז זייער אינטערעסאנט. זיי אלע, anyway, so די אלע, זיי אלע דארפן ברענגען א חטאת. פארוואס? ווייל ולא ימאסו בטומאתם בטמאם את משכני אשר בתוכם. און א חטאת, אזוי ווי אבן עזרא איז מפרש אין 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 פרשת, ס'קען זיין ס'איז פרשת צו, ניין, ס'איז פרשת, פרשת, ס'איז פרשת ויקרא, איין מינוט. גיב מיך א second. נישט נאר איז א חטאת א תנאי אין די טהרה. ניין, א חטאת איז נישט קיין תנאי, א חטאת איז די אקט פון טהרה. ניין, דאס איז די, איין מינוט, איך זוך די, איך זוך די אבן עזרא, גיב מיך א second. ניין נישט דא. ניין דאס איז נישט דא. ער איז געווען דא אבער ער איז שוין נישט דא יעצט. אזוי איז תורת החטאת, הכהן המחטא אותו יאכלנה. זאגט דער אבן עזרא, הכהן המחטא אותו, די זורק דם. כאילו אמר המסיר חטא החוטא. ורוב המפרשים אומרים כי טעם המחטא רוחץ או מטהר. דאס מיינט מחטא, הכהן המחטא אותו. so די כהן וואס process די קרבן חטאת הייסט די כהן המחטא. זאגט דער אבן עזרא, וואס מיינט מחטא? מחטא מיינט וואשן. יא? so דאס איז, דאס איז די idea איז אז ער וואשט אפ. so א קרבן חטאת איז איינער איז טמא געווארן, איז מען איז דארף מען אים אפווישן. און דאס איז די, דאס איז די מהות פון א קרבן חטאת, ס'ווישט אפ א מענטש. פיין. so, די ערשטע חלק פון, נאך מ'האט געענדיגט מסביר זיין אלע קרבנות. so, פרשת ויקרא, צו, ביז מסביר קרבנות, צו און האלב שמיני איז די תורה און איז דא די מילואים, און נאכדעם רעדט מען okay, יעצט אז ס'איז דא א משכן, און דו ווייסט אלע הלכות, דו ווייסט די הלכות וועגן די כהנים, נישט אלע הלכות וועגן די כהנים, ס'איז זאכן וואס מ'גייט אויסגעפינען דורכאויס ספר ויקרא, אבער דו ווייסט די basic structure און די basic system, איז יעצט איז די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה, די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט דעם, דארפסטו זיכער מאכן נישט מטמא צו זיין די משכן, וויאזוי ביסטו מטמא די משכן, אויב די איד וואס טראגט די משכן און די איד וואס די וואס די אייבערשטער גייט איז שוכן אין אים, אויב די איד איז טמא, איז קומט אויס איז איז ער מטמא די משכן, right? מיט דעם אז דו ביסט טמא, און די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה מיט דיך, ביסטו מטמא די משכן. ווייל דו ביסט, אין א certain way, וואס איז מקדש ושכנתי בתוכם? דאס איז די גאנצע idea, די גאנצע idea פון די משכן איז, נישט אזוי ווי א בית המקדש, אזוי ווי עס איז דא אין שמואל דארט, ווען דוד המלך וויל בויען די משכן, זאגט אים דער אייבערשטער איך האב אמאל געבעטן מען זאל מיך בויען א הויז, איך בין פון ווען מען איז ארויס פון מצרים, ואתהלך עמהם באוהל ובמשכן, די אייבערשטער איז די אייבערשטער איז מיטגעגאנגען מיט כלל ישראל באוהל ובמשכן, די וועג פון מיטגיין איז פשט אז די אייבערשטער איז משרה את השכינה אין כלל ישראל בתוכם. פיין, איז וועגן דעם דארף מען זיין מורא'דיג מורא'דיג נזהר אין טומאה וטהרה, ווייל דאס affect די השראת השכינה. דאס איז טומאה וטהרה, גופניות'דיגע טומאה וטהרה. אה, איין מינוט, נישט הגם, ווארט. so, דאס איז, דאס איז דאס. נאכדעם איז דא די פנימיות'דיגע טומאה וטהרה. איז די פנימיות'דיגע טומאה וטהרה איז גוי איז איז גיי וואלט איך געזאגט אפשר גייט שוין אריין אין די territory פון borderline קדושה. יא meaning אלע טומאות וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט זענען טומאה וטהרה. דאס מיינט אז ס'דא א state פון טהרה וואס אין די state איז מען ראוי אז ס'זאל זיין השראת השכינה, און איז דא טומאה וואס דאס איז איז פוגם אין דעם. נאכדעם איז דא נאכדעם איז דא קדושה, וואס די קדושה איז נישט נאר א negative פון פון טומאה, נאר דו דארפסט זיין, דאס איז א דאס איז א פנימיות'דיגע מצב פון די נפש פון א מענטש, ווי ער איז ווי ער איז spiritually גרייט פאר, meaning ער איז spiritually detached אין א געוויסע וועג פון עולם הזה אין א situation ווי אין א אופן ווי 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 ער איז צוגעפאסט צו צו די השראת השכינה. יא meaning, טומאה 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 וטהרה וואס מען האט געלערנט ביז יעצט איז די העדר, meaning אז זאלסט נישט אוועק טרייבן די אייבערשטער מצד יו נאו מצד טומאה, און קדושה איז אז דו זאלסט זיין צוגעשטעלט, אזוי ווי ס'הייבט זיך אן פרשת קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני ה' אלקיכם, און די משמעות איז אז אויב דו ווילסט זיין א ממלכת היות, פשט אזוי, היות איך בין קדוש, און דו ביסט א ממלכת כהנים וגוי קדוש, און דו ווילסט, דו זאלסט זיך צושטעלן צו מיך, דארפסטו זיין קדוש. וואס מיינט קדוש? זאגט רש"י, כל מקום שאתה מוצא קדוש, אתה מוצא גדר ערווה. וואס איז די משמעות דערפון? די משמעות דערפון איז אז דו זאלסט זיין elevated, דו זאלסט זיין דערהויבן, דו זאלסט זיין הייליג, דו זאלסט זיין אפגעשיידט, right? דאס מיינט אפגעשיידט. אפגעשיידט מיינט, און דער רמב ם, אזוי ווי דער רמב"ן זאגט, ס'מיינט נישט נאר פון עריות, ס'מיינט בעצם פון, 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 פון. פון עולם הזה. יא? ס'מיינט בעצם זיין elevated. דאס איז די idea פון קדושה. קדושה מיינט זיין elevated. אזוי ווי קדוש און מובדל זיין elevated. so, פיין. אין אין יענע context איז די טומאה פון די עריות. right? די טומאה פון עריות איז אין יענע context. ס'איז ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט inherently ס'איז נישט inherently טמא, אזוי ווי אזוי ווי די טומאות פון טומאה יוצא מגופו, אבער ס'איז טמא ווייל ס'איז ווייל ס'איז הפך קדושה, ס'איז נישט טמא הפך טהרה, ס'איז טמא הפך קדושה, אה, דאס איז די הגדרה דא, ס'איז דא צוויי מיני טומאות דא, ס'איז דא א טומאה versus טהרה, וואס דאס האבן מיר געזען ביז יעצט, און נאכדעם איז דא א טומאה versus קדושה, און יענץ איז, יענץ איז די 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 אלע גאנצע פרשת גאנצע עריות, און ביי די נישט נאר עריות, די עבודה זרה פון כישוף און מולך, מולך אויך איז א טומאה, טומאה שטייט אויף דעם, יא, עבודה זרה איז טומאה, יא, so זיי זענען די טומאה versus קדושה. יעצט, so אינצווישן די צוויי ענינים איז דא יום כיפור. ס'איז beautiful, יא? ווייל אונז האבן דא די צוויי מסכתות. אונז האבן א מסכתא פון טומאה, טהרה'דיגע טומאה, און מען האט א מסכתא פון קדושה'דיגע טומאה. און די משמעות פון ביידע פון זיי איז, אז אונז זאל מיר זיין, יא, וואס שטייט דא סוף פרשת אחרי? בכל אלה נטמאו הגוים, יא אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגוים אשר אני משלח לפניכם ותטמא הארץ, ואפקוד עוונה עליה, און יא meaning דו זעסט אז די עוון, יא די טומאה איז connected מיט עוון, און פיין, ולא תקיא הארץ אותה בטמאכם אותה כאשר הקיא הגוי, ושמרתם אותה, אני ה' אלהיכם. קדושים תהיו. יעצט. יעצט אינמיטן איז יום כיפור, לאמיר רעדן א מינוט פון יום כיפור. אונז האבן שוין געמע, אונז האבן שוין גערעדט אמאל אביסל, אונז זענען נישט אריין אינגאנצן אין דעם, אבער איך וויל אדורכגיין די פרשה אביסל וויפיל, אפאר מינוט, אריין, אריינגיין אין די פרשה. יום כיפור, לאמיר א מינוט זעהן א global view אויף יום כיפור. ס'יום כיפור, די אמת איז, איך ווייס נישט וואס מען רופט עס יום כיפור. וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרן, וקבצם לפני השם וימותו. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרן אחיך ואל יבא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת, אל פני הכפורת אשר על הארון. ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. וואס הייסט כי בענן אראה על הכפורת? so קום נישט, אל יבא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת. יא, ערשטנס, דו זעסט דא ווי ער גייט אריין מער און מער און מער, ער זאגט אזוי, אל הקודש, וואס מיינט קודש? so קודש קען מיינען די אוהל מועד, מבית לפרוכת, על פני הכפורת, אשר על הארון. יא, ער גייט אריין all the way, ער נעמט אים אריין די גאנצע וועג. ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. סתם אזוי, סתם איין פיצי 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 נקודה זיך דא אפשטעלן א מינוט. וואס איז טייטש די ווערטער כי בענן אראה על הכפורת? וואס מיינען די ווערטער כי בענן אראה על הכפורת? וואס מיינט פשוט? וואס מיינט דאס? וועלכע וואלקן? וואס איז די כי? כי איז א נתינת טעם צו וואס? okay, so טייטש מיך די פסוק. קום נישט, ולא ימות, פארוואס? ווייל אה, ס'איז דא high voltage ווייל כי בענן אראה על הכפורת, און וועגן דעם איז דא א פראבלעם פון ימות. okay, א רגע. יא, איין מינוט. און ווי אזוי, איין מינוט, בזאת יבא אהרן אל הקודש, און דעמאלטס לא ימות. פארוואס, פארוואס דעמאלטס לא ימות? ווייל, ווייל, ווייל בזאת, ווייל ער קומט מיט זאת. אויב ער קומט ער מיט זאת, איז דעמאלטס דאס. איך וועל דיר זאגן, פיין. און וואס איז די זאת by the way? אלע ingredients. זאלסט קוקן, קוק ווייטער, קוק פסוק י ג. דא גייט די כהן גדול די ערשטע מאל אריין, טאקע I mean ביז דארט איז אלץ הכנות, יעצט גייט ער actually אריין, נו, יעצט גייט ער אריין, ולקח מלא מחתה גחלי אש מעל המזבח מלפני ה' אל מלא חפניו קטורת סמים דקה והביא מבית לפרוכת, so דא גייט ער אריין מבית לפרוכת, יא? פיין, די ערשטע מאל. so בזאת, בזאת יבא אהרן אל הכפורת, בזאת יבא אהרן אל אל הקודש, ניין, אל הקודש, יא. נו. ונתן את הקטורת על האש לפני השם, וכיסו, וכיסו וואס? ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות, ולא, ולא ימות. אה. צוויי עננים דא. אה. לכאורה. אינטערעסאנט. איז איז רשי ברענגט דא צוויי פשטים. רשי ברענגט צוויי פשטים. כי בענן אראה, ערשט זאגט רשי ענקער פשט, כי תמיד אני נראה שם עם עמוד ענני. לפי שגילוי שכינתי שם היא זו שלא ירגיל לבוא זה פשיטא. זאגט רשי, פשוט פשט איז, כי בענן אראה על הכפורת, היות איך בין זיך מגלה אויף די כפורת, איז א dangerous פלאץ, פאסט נישט פאר דיך אריינצוקומען. און ממילא דארפסטו נאר אריינקומען ואל יבא בכל עת אל הקודש. וויאזוי יא, מיר רעדן באלד, אבער די עיקר איז דאס. זאגט רשי מדרשו, ורבותינו דרשו אל יבוא כי אם בענן הקטורת ביום הכיפורים. ווער זענען די רבותינו? די צדוקים. יא, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת די צדוקים און די פרושים וועגן די וועגן די קטורת. צו מ'מאכט די קטורת אינעווענדיג צו מ'מאכט די קטורת אינדערויסן. שטייט אין ספרא, וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז אזוי, די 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 צדוקים טענה'ן כי בענן אראה על הכפורת, מען דארף אריין קומען צו די צו די כפורת מיט א ענן, כי בענן אראה על הכפורת, אז מען דארף אריין קומען מיט א ענן. נאכאמאל, אה, ס'מיינט נישט די צדוקים. פיין, ס'איז צדוקים איז פשט, קענסט דיך איבערדרייען הונדערט מאל. דאס איז. מ'מיינט דארפסט מאכן די קטורת, נישט אז דו דארפסט אריינקומען. אה, פיין, איך האלט נישט רשי איז געווען א צדוקי, don't worry. ניין. אבער לאמיר פארשטיין, ער ברענגט דא זיין, דאס, די טייטש, כי בענן אראה על הכפורת, יא, די טייטש, פשט איז אזוי, חזל זאגן, יא, רבותינו זאגן, אז ס'שטייט ונתן את הקטורת על האש לפני השם, אז ונתן הקטורת על האש לפני השם מיינט אז לפני השם אין די קדשי קדשים דארט דארף מען process ן די זאך, יא, אזוי האבן געהאלטן חזל, די פרושים, די צדוקים האבן געזאגט כי בענן אראה על הכפורת, דאס איז די מחלוקת דא, ס'איז אינטערסאנט אז רשי ברענגט די פשט, יעצט די אמת איז, מ'קען עס אפלערנען אזוי, ס'דא בעצם וואס איז די עומק דערפון? וואס איז די עומק פון די צוויי פשטים? ס'דא דא צוויי perspectives בעצם. איינס איז אז כי בענן אראה על הכפורת מיינט אז ס'איז דא דארט א התגלות השכינה אין א ענן, און וועגן דעם אל יבא בכל עת אל הקודש, ווייל ס'איז דא דארט א ענן און ס'טויג נישט. פיין. די צווייטע מהלך זאגט אל יבא בכל עת אל הקודש, נאר ווי אזוי? כי, כי מיינט כי אם, יא, נאר מיט א ענן אראה על הכפורת, נאר דורך א ענן גיי איך זיך מיט, פשט דו זאלסט ברענגען א ענן, און ביסט גערעכט, לאמיר נישט זאגן ווי די צדוקים, אז נו דו האסט process ן די ענן אזוי ווי דו ווילסט, איך האב נאר מדגיש געווען אז די דאס, אבער דורך א ענן אראה. דו ברענגסט אראפ די שכינה. אה. איז פשט איז אז דורך דעם וואס דו מאכסט א ענן, גייסטו ממשיך זיין א געוויסע די השראת השכינה. ס'איז דא דארט א, ניין, ניין, אבער איך מיין די עומק דא איז, און די רשבם לערנט אזוי, איך מיין ס'איז beautiful, די רשבם לערנט ביידע פשטים פון רשי און ער מאכט דערפון איין פשט, ער זאגט, די רשבם זאגט אזוי, ער זאגט, אל יבא בכל עת אל הקודש, פארוואס? כי בענן אראה על הכפורת, ווייל די השראת השכינה איז דארט. און אויב די השראת השכינה איז דארט איז א פראבלעם, וואס איז די עצה דערפון? די עצה דערפאר? די עצה דערפאר איז, בענן אראה על הכפורת. די עצה דערפאר איז מאך א smoke screen. מאך א smoke screen, אזוי זאלסטו נישט קענען זעהן, עס נישט קענען זעהן, פשט איז די איינציגסטע וועג ווי אזוי דו קענסט זעהן די אייבערשטער, איז, דאס איז די פשט אין די צווייטע פשט אין רשי. פשט. די איינציגסטע וועג ווי אזוי דו קענסט זעהן די שכינה איז אזוי ווי מ'האט געזעהן והסכותי את כפי עד עברי, right? והסכותי את כפי זעהט אויס בעצם ווי א ווי א ווי א הסתר, יא אבער ס'איז נישט קיין הסתר, ס'איז אזא מין הסתר וואס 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 ווען נישט די הסתר וואלסטו ולא ימות, right? כי לא יראני האדם וחי. איז איז ס'דא א פראבלעם פון בענן ווייל ס'דא השראת השכינה און ר' בוריס וואס איז די עצה דערפאר? די עצה דערפאר איז מאך דיין אייגענע ענן, עס מאך א ענן עס לא יזון איינער מן השכינה, און אויב אזוי עסטו עסטו עסט עס קענען דערהייבן, איז פארקערט, קענען דערהייבן מיינט אז דו עסט יא קענען זוכה זיין צו א געוויסע גילוי, ווייל עס כי בענן אראה מיינט אז counter intuitively אז דורך דעם וואס דו גייסט דיך מסתיר זיין אז זאלסט נישט קענען זען אזוי עסטו זען די אייבערשטער. right? דו זעסט די אייבערשטער דווקא דורך אזא situation. Anyway. עס קען זיין אויך א געוויסע משמעות אין די, okay. יעצט איז אזוי. אויב, א אינטערעסאנטע נקודה, קוק אין די פרשה, דא מאכט מען א ריזיגע פראצעדור, okay? לאמיר פשוט גיין אין א מינוט אויסשמועסן די סדר העבודה. די סדר העבודה איז אזוי, okay איך גיי זאגן די גאנצע עבודה אין 3 מינוט, ווי ס'שטייט אין חומש, okay? די ערשטע זאך איז, אהרן הכהן נעמט א פר און צוויי שעירים, יא ס'דא א פר, און די פר איז די פר חטאת אשר לו. ווען מ'האט עס געשאכטן, צו מ'האט עס געשאכטן פארדעם, געשאכטן נאכדעם, ס'איז נישט קלאר אין די פסוקים. לאמיר זאגן מ'האט עס געשאכטן נאכדעם, נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די די גורל פון די, יא וואס שטייט ערשט בפר ו, הא? איין מינוט, ניין ניין ניין, איך רעד all the way נאכדעם. נאכדעם וואס שטייט די גאנצע שעיר לעזאזל והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו. יא? והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, וואס זאגט רשי? איין מינוט. יא יא יא, די שאלה איז ווען מ'האט עס געשאכטן, צו מ'האט עס געשאכטן פארדעם אדער נאכדעם. איך מיין מ'האט עס געשחט'ן נאכדעם. ניין קען זיין מ'האט עס געשחט'ן פארדעם. ס'האט מען עס געשחט'ן פארדעם. so די ערשטע זאך איז, ער ברענגט א פר החטאת פאר אים און וכיפר בעדו ובעד ביתו. so דאס איז די ערשטע זאך. די פר גייט מען ארייננעמען אין די קדשי קדשים. hold that a second. פיין? יעצט, so מ'שחט א פר. און נאכדעם, דו ווילסט אים ארייננעמען קדשי קדשים? לאמיר שוין ארייננעמען קדשי קדשים. פיין. איז. ניין, נאכנישט. so, מ'שחט די פר, די ערשטע זאך איז דא א פר, די פר, די דם פון די פר גייט אריינגיין אין די קדשי קדשים. נאכדעם איז דא די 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 שני שעירים, די שני שעירים ווי חזל זאגן שווים בקומה במראה בממון, אלעס, און זיי איז אזוי, איינער גייט אריין, איז מ'מאכט א גורל, פארוואס א גורל איז א גוטע קשיא, דווקא א גורל, און איינער איז לשם חטאת, און די אנדערע יעמוד חי. יא? so איינס איז לשם און איינס איז חי. און מ'גייט אים שיקן קיין עזאזל. יא? יעצט, מ'נעמט די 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 קטורת, right? ער מאכט, מ'מאכט די ענן הקטורת, ער גייט אריין, ער שפריצט די דם הפר, גייט אריין, שפריצט די דם השעיר, און מען שפריצט ווי? מען שפריצט אויף על הכפורת ולפני הכפורת, אויף די פרוכת, אויף די מזבח הזהב. יא, די מזבח הזהב מישט מען ביידע צוזאמען, און מאכט די מזבח הזהב. און נאכדעם איז די מזוודה, יא, די גאנצע צייט איז די שעיר דארט חי, נאכדעם, נאכדעם וואס מען האט געענדיגט מכפר זיין פון די דם הפר און די דם השעיר, אין די קדשי קדשים און אין די הייך און אין די אין די אוהל מועד, שיקט מען עס קיין עזאזל, וואס טוט עס אין עזאזל? מען פארשיקט עס. מען טוט גארנישט, איז נישט קלאר אין די פסוק, גארנישט, מען לאזט עס לויפן, יא. ס'איז אזוי ווי די, בקיצור, שטייט נישט וואס מען טוט מיט דעם, מען פארשיקט עס צו די מדבר. קוק, טרעף מיך עס. so, מען פארשיקט עס צו די מדבר. יעצט. שטייט. יעצט איז אזוי. אליעזר גזירה איז די מדבר. מען פארשיקט עס צו די מדבר. ס'שטייט נישט וואס מען טוט מיט דעם. יעצט איז אזוי. די כהן גדול איז טמא, ער דארף זיך טובל'ען. נאכדעם וואס ער טוט די עבודה אינעווענדיג אין די קדשי קדשים, for some reason דארף ער זיך טובל'ען. דאס כאפט מען ווי wacky דאס איז בעצם. יא, פארוואס איז ער טמא? וואס האט ער געטון? ער איז געווען אין די הייליגסטע פלאץ און ער איז געווארן טמא. יעצט, דער וואס האט זיך באפארעט מיט די שעיר לעזאזל, איז אויך געווארן טמא. יעצט, די, מען גייט נעמען די, די, די פר מיט די שעיר, גארנישט גייט נישט אויף די מזבח, ס' touch ט נישט די מזבח, דאס פארברענט מען די גאנצע מעשה. פרים מן השרפים ושעירים מן השרפים, ווי פארברענט מען עס? מחוץ למחנה. און דער וואס האט פארברענט די זאכן מחוץ למחנה, אויך זענען טמא געווארן, איך האב עס ווער. so יעדער דא איז טמא. א מין אינטערסאנטע היכי תמצא, so מ'דארף דא כאפן וואס דא גייט פאר. און פארוואס האב איך דאס אלעס געזאגט? ווייל איך וויל אביסל אנקוקן די פרשה פון א global perspective. ס'איז דא, מ'גייט אריין all the way אינעווענדיג, און נאכדעם גייט מען ארויס all the way אינדערויסן. און די גאנצע פרשה, די גאנצע פראסעס דא פון די טומאה וטהרה גייט פון די innermost point to the outermost point. נישט איינמאל, נישט צוויי מאל. יא, אזוי ווי די, און ס'קומט ארויס זייער שטארק ביי די שעיר להשם און שעיר לעזאזל. די שעיר להשם גייט אריין די טיפסטע טיפסטע פלאץ. ס'גייט אריין לפני ולפנים, על הכפורת לפני הכפורת, אין די בעולם, איבעראל. די שעיר לעזאזל גייט צו די ווייטסטע פלאץ מען קען נאר, צו די מדבר, צו עזאזל. און אפילו אין די שעיר אליין, די דם גייט אריין לפני ולפנים, און די בשר גייט מחוץ למחנה. און וואס איך זאג איז זייער זייער א מורא'דיגע וויכטיגע נקודה וואס מ'דארף דא משים לב זיין, איז אז די לעצטע זאך וואס דו וואלסט expected פון א כהן גדול וואס איז יעצט געווען לפני ולפנים אין די הייליגסטע העכסטע מצב איז צו זאגן אז ער איז טמא. נישט טמא, עס איז א technical thing ווייל א טמא איז נישט דא נאך אזא מציאות אין די וועלט אז איינער זאל נאכן טון אן עבודה אין די בית המקדש זאל זיין טמא. ס'איז א technical זאך ווייל א טויש בגדים יעצט. וואס הייסט? ליין די פסוק. איך ווייס נישט, איין מינוט, זאג מיך נאר זאכן וואס שטייען אין די פסוק. זאג מיך נאר זאכן וואס שטייען אין די פסוק. וואס מיינט ורחץ בשעיר במים? זיי מסביר וואס דאס מיינט. אין גאנץ. ושורף אותו ומכבס בגדיו ורחץ במים, ואחר כן יבא אל המחנה. יא, א מינוט, איך רעד יעדע מענטש. המשלח את השעיר לעזאזל, יכבס בגדיו ורחץ במים ואחר יבא אל המחנה. יעדער יעדער דא איז ורחץ בשרו במים. יעדער יעדער איינער דא דארף זיך וואשן. ווען ס'איז נאר די כהן גדול הער איך וואס דו זאגסט, אבער ס'איז נישט די כהן גדול. ס'איז יעדער וואס האט דא געטון די עבודה יום כיפור, יעדער איינער וואס טוט די עבודה יום כיפור, ווערט טמא פון די עבודה. יא, די meaning, דאס, בקיצור, די, די, וואס ווייסטו נישט? אלעס איז technical דינים, אונז ווייסט מען דאך נישט נאר. סאו וועגן דעם איינער וואס איז אריין אין קדשי קדשים, איינער איז אריין אין קדשי קדשים דארף זיך טובל'ען, וואס איז מיר מסביר דאס? וואס מיינט דאס אפילו? פארוואס דארף ער טוישן די קליידער? פארוואס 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 דארף ער דאס טון? והניחם שם, והניחם שם, יא, ער טוט זיך אויס די קליידער און ער לאזט עס דארט. וואס מיינט דאס? אלעס קענסטו, די שאלה איז צו שטייט דא עפעס, יא ווען דו זעסט אז יעדער וואשט זיך די, דו ווילסט מיך זאגן א תירוץ וועגן דעם פיין, אבער יעדער וואשט זיך די, יעדער איז רחוץ בשרו במים. וואס? דאס מיינט אז קיינער טאר שוין נישט טראגן די קליידער. פארוואס? ווען איינער טוט עפעס מורא'דיג הייליג דארף זיך, זאג איך דיך, ער דארף זיך שטארבן נאכדעם. איך זאג דיר פונקט פארקערט. פונקט פארקערט. What I'm getting at is, what I'm getting at is איז אזוי. What I'm getting at is אז ס'דא, by the way ס'איז אינטערעסאנט צו וויסן אז אין די גאנצע פרשה, וואס איז די לעצטע פסוק פון די עבודה? יא, identify מיך די לעצטע פסוק פון די עבודה, פשוט פון די סדר העבודה. וואס איז די לעצטע פסוק פון די סדר העבודה? הא? און ווען האסט עס? איך בין מסכים אז ס'איז כ"ח, אזוי מיין איך, ואחר יבא אל המחנה, finished. ביז דארט שטייט נישט קיין ווארט וועגן די date. עס האט גארנישט צו טון מיט י' תשרי. וואס? איך מיין אז עס איז פשוטו של מקרא. כלומר, אבער די אמת איז, איך קום נישט זאגן יענע ווארט יעצט. אבער ס'איז דא דא אינטערעסאנטע נקודה, אפילו דו ווילסט נישט זאגן אזוי, meaning בנימין זאגט איז, אז די אמת איז אז ווער זאגט טאקע יום כיפור? קען זיין אויב די כהן גדול וויל אריינגיין אין קדשי קדשים, וויאזוי איז יום אריין אין קודש? דארף ער מאכן די גאנצע שפיל יעדע מאל, עס איז נישט אפגעפרעגט, נאר אחת בשנה איז א חוק מוז מען עס טון, אבער יעצט. יא, נאכאמאל, וויאזוי, עס שטייט נישט קיין ווארט וועגן יום כיפור, עס האט גארנישט מיט יום כיפור. ס'שטייט נישט אין די פסוק אין די גאנצע פראצעדור אז האט צוטון מיט יום כיפור. יא אבער אויב איך זאג אז ס'איז דא א ריזיגע עבודה, און ער פארציילט דיך די גאנצע עבודה און ער זאגט דיך גארנישט, וואס שטייט נאכדעם איז אז די עבודה מוז מען מאכן איינמאל א יאר. אבער אויב דו זאגסט מיך נישט אין אנהייב דאס איז די עבודה פון יום כיפור, און דערמאנסט מיך נישט צוויי דריי מאל אינמיטן אז מ'רעדט דא פון יום כיפור, איז ס'איז נישט משמע דא, פארקערט, וואס איך זאג איז אז אין די לשון הפסוק איז משמע אז ס'קען זיין אפילו מ'דארף, קען זיין אפילו מ'גייט נישט זאגן ווי אים, קען זיין מ'גייט זאגן אז ס'איז טאקע נאר יום כיפור, אבער די point דא איז נישט יום כיפור. די point דא איז נישט קיין יום כיפור'דיגע דין, ס'איז נישט קיין יום כיפור'דיגע point. די ענין איז, די מהות פון יום כיפור איז אז בזאת יבא אהרן אל הקודש. די נקודה דא איז אז ס'איז א טאג ווי די מענטש גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער. דו פרעגסט מיך וואס די מהות דא פון די טאג איז? די מהות דא איז נישט עבירות, די מהות דא איז נישט קיין כפרות, די מהות דא איז נישט גארנישט. די מהות פון, די מציאות פון די טאג איז אז דאס איז די טאג ווי די מענטש גייט אריין אין די קודש. נארמאל גייט א מענטש נישט אריין אין די קודש, די קודש איז צו הייליג פאר א מענטש צו גיין, א מענטש איז שמוציג און אזוי ווי נדב ואביהוא. ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, א בזיון, ס'איז א חילול הקודש אויב א מענטש גייט אריין אין, אין, אין לפני ולפנים. און ווען, יעצט, וואס געשעהט איז, אז ס'איז דא איין טאג א יאר ווי די מענטש גייט אריין לפני ולפנים. וועגן די מענטש גייט אריין לפני ולפנים, בזאת יבא אהרן אל הקודש. וועגן דעם טוט זיך א גאנצע עבודה. יעצט, וואס, וואס איז די ענין? so מ'דארף זיך, so מ'דארף דא פארשטיין וואס מ'זאגט דא. so ווען א מענטש גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער. so א מענטש גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער, כדי, יעצט פארשטייט זיך די כהן גדול אלס א private citizen האט נישט קיין מקום זיך צו טרעפן מיט די אייבערשטער, ס'מיינט גארנישט, ער איז א representative, ער represent כלל ישראל. יעצט, so דאס איז בעצם די meeting צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל. יא, יא, דאס איז וואס איך, דאס גופא וואס איך וויל דא זאגן. אז בעצם ס'איז דא איין טאג א יאר ווי די מענטש, ווי כלל ישראל טרעפט זיך אן מיט די אייבערשטער, און פון דעם איז נובע, נו, מ'גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער. אז מ'גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער, דארף מען מאכן א סליחה מחילה כפרה. ס'איז פונקט פארקערט ווי דו האסט געמיינט ביז יעצט. ביז יעצט האסטו געמיינט פשט אזוי אז איך וויל כפרה. אז מען דארף מאכן א כפרה. וואס איז די היכי תמצא פון א כפרה? די היכי תמצא פון א כפרה איז אז מען גייט all the way אריין און איינמאל א יאר היות מען פאדערט כפרה אזוי שטארק איז קען מען אריינגיין לפני ולפנים איז דא א היתר אריינצוגיין. נישט אזוי שטייט אין די פסוק. אין די פסוק שטייט פונקט פארקערט. אין די פסוק שטייט בזאת יבא אהרן אל הקודש בפר בן בקר. יעצט וואס איז די משמעות דא? די משמעות דא איז אזוי. לאמיר, איז דאס, ווען אונז האבן גערעדט פון די נקודה פון גיין all the way אריין, so חזל זאגן אז, און ס'בעצם, ס'פילט אביסל אז זיי האבן אוועקגענומען די גאנצע גלאנץ, מ'לערנט אנהייב שבועות אז די גאנצע מעשה דא איז וועגן טומאת מקדש וקדשיו. יא, די שעיר הנעשה בחוץ איז מכפר אויף דעם, די שעיר דאס, ס'איז אלעס טומאת מקדש וקדשיו. די שעיר לעזאזל מכפר אויף די אנדערע עבירות, און בעצם איז אביסל נישט געשמאק, יא, ווייל, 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 טו מיך א טובה, יא, טומאת מקדש וקדשיו איז איין איין מין עבירה, פאר מענטשן וואס זענען בשוגג אריין אין די בית המקדש, בשוגג אריין אין זיך דאס, פיין, לחיים, וויפיל עבירות איז דא אין די תורה? פונקט די, וואס איז די עומק? די משמעות איז, אז טומאת מקדש וקדשיו, אויב מען גייט צוריק א מינוט אזוי ווי מען האט געשמועסט אז ווען א מענטש, אז אונז טראגן מיר די משכן, און ווען א מענטש ווערט טמא זאגט די תורה אז א מענטש ווערט טמא אין די מחנה זאגט די תורה וטמא את משכני דאס. ס'מיינט אז ultimately די טומאת מקדש וקדשיו איז מיט ווען א מענטש זינדיגט אדער ווען א מענטש איז טמא בגופו, נישט געווען דא טרעפן זיך בעצם ביידע מיני טומאות, אין טומאת מקדש וקדשיו, יא, ווייל אויב א מענטש, אויב א מענטש. ניין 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 ניין, אבער איך רעד פון חטא, איך זאג אונז זעמיר דא ביי די intersection פון טומאה טומאה פון טהרה און טומאה פון קדושה, און די השראת השכינה איז שייך ווען כלל ישראל איז טהור אין ביידע אינזיכטן, און יום כיפור איז פשט אזוי, so ווען א מענטש איז טמא effect איז דאס אז effect איז דעם אז אויב ער טראגט די אייבערשטער מיט מיט זיך און ער איז טמא איז ער מטמא איז ער מטמא משכני, אזוי ווי שטייט ביי הזב, וואס שטייט ביי הזב? וואס שטייט ביי הזב? די נישט ביי הזב, ביי אלע טומאות. נאכדעם וואס די תורה ענדיגט רעדן פון אלע טומאות, די פסוק וואס איך האב פריער געזאגט, ולא ימאסו בטומאתם בטמאם את משכני אשר בתוכם. so ווען א מענטש איז טמא איז ער מטמא משכני אשר בתוכם. ווען א מענטש זינדיגט, ווען א איד זינדיגט, איז איז אזוי ווי שפעטער אין די פרשה גייט שטיין, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אלע זאכן הייסן טומאה. ואת החניפי את הארץ, יא דאס איז אלץ טומאה. so ווען ווען א מענטש איז נישט אין די ברוחניות, ווען כלל ישראל זינדיגט זענען זיי מטמא די משכן. טומאת מקדש וקדשיו איז די איז די עצם די פנימיות הענין פון פון א מענטש'ס humanity. פשט אזוי, עס איז inevitable אז אונז אונז מענטשן גייען זינדיגן. מענטשן זינדיגן. נישטא וואס צו טון וועגן דעם. און אויב די אייבערשטער האט בוחר געווען משרה זיין זיין שכינה אין מענטשן, איז בעצם טומאת מקדש וקדשיו איז inevitable. right? ווייל בעצם דאס מיינט איז אז די אייבערשטער האט געזאגט אז אז איך בין משרה מיין שכינה מיט מענטשן וואס זענען טמא מיט כל מיני טומאות. so אונז דארף מען פארשטייט זיך טון אונזער best און מען דארף זיך מטהר זיין כסדר. אבער איינמאל א יאר, איינמאל א יאר גייט מען אריין לפני, גייט מען אריין לפני ולפנים, מען גייט זיך טרעפן מיט די אייבערשטער, און די עבודה פון די כהן גדול ווען ער טרעפט זיך מיט די אייבערשטער איז מטהר צו זיין די בית המקדש. יא וואס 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 טוט ער? ער גייט אריין לפני ולפנים און איז מכפר לפני ולפנים, ער איז מחטא, ער איז מחטא די משכן, ער איז מחטא די כרובים, יא, איז על הכפורת לפני הכפורת, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן אתו בתוך טומאותם. יא וואס מיינט דאס? איז איז ער איז ער ווישט אפ, ער וואשט אפ און ווישט אפ די משכן פון די טומאה, פון פון די טומאה פון מטומאת בני מטומאת בני ישראל. יא ווי שטייט דארט? נו, ליין אויך. וטהרו וקידשו מטומאות בני ישראל. exactly. וטהרו וקידשו. יא. וטהרו וקידשו. נו. וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל מפשעיהם לכל חטאותם, וכן, יא דא זעסטו דא טומאות און פשעים לכל חטאותם. יא דאס איז אלעס, ווייל ווייל יעדע, ווייל זיי זענען אלע טמא, כי ביום הזה יכפר עליכם, יא, הער, יכפר עליכם לטהר אתכם לפני השם תטהרו, מכל טומאותיכם לפני השם תטהרו. so דאס איז כפרה, טהרה, טומאה, אלעס mixed צוזאמען. און דאס איז און דאס איז די ענין פון יום כיפור, לפני השם. אז לפני השם תטהרו. דאס איז, די אוהל מועד איז inevitably שוכן אתם בתוך טומאתם. דאס זאג איך. די אוהל מועד איז anyway דארט. דאס איז די פראבלעם. פשט איז אזוי. דאס איז די אוהל מועד איז שוכן בתוך טומאתם, דאס איז א decision וואס די אייבערשטער האט געמאכט די מינוט וואס ער האט געזאגט אז ס'גייט זיין א משכן. וואס איז די מקדש שכנתי בתוכם? ניין, נאכאמאל, ס'איז א פראבלעם, פארשטייט זיך מ'וויל ס'זאל זיין ריין, you have to do the best ס'זאל זיין ריין. און וועגן דעם די עבודה פון אונז יעדן טאג און די גאנצע יאר איז אז אויב דו ווערסט טמא זאלסטו ברענגען א קרבן חטאת עס אפצואווישן, אויב דו זינדיגסט זאלסטו תשובה טון און ברענגען א חטאת, און by the way דאס איז די חטאת וואס איז בא על חטא, right? ס'איז דא ביידע חטאות, ווייל ס'איז דא א חטאת וואס איז בא על חטא און ס'איז דא א חטאת וואס איז בא על טומאה. און מ'דארף האבן ביידע פון די זאכן, ווייל די חטאת איז בא על חטא מטמא די נשמה, די חטאת איז בא על טומאה מטמא די גוף, און דאס איז בעצם די גאנצע די גאנצע marriage פון די גוף און די נשמה איז א שטיק טומאת מקדש וקדשיו. right? ווייל די רגע וואס די אייבערשטער זאגט איך גיי משרה זיין מיין שכינה אין כלל ישראל, און דו קענסט עס קוקן אויף א micro level, ווען דו לייגסט אריין א נשמה אין א מענטש, דעמאלטס האט די אייבערשטער מטמא געווען די נשמה. נישט איך האב מטמא געווען די נשמה, די אייבערשטער האט מטמא געווען די נשמה. דו לייגסט אריין די נשמה אין א טמא'נע גוף, דאס איז טומאת מקדש וקדשיו. און וועגן דעם איינמאל א יאר וואס אונז, יעצט וואס טוהן מיר איינמאל א יאר? יעצט איינמאל א יאר address ט מען די paradox, ווייל ס'איז א מורא'דיגע paradox, ווייל ווייל טומאת מקדש וקדשיו איז מוכרח בעצם, אבער אונז וויל מיר יא זיין לפני השם, אונז וויל מיר יא meet ן די אייבערשטער אין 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 בטהרה. איז וועגן דעם איז דא, ס'איז בעצם א reset, ווען אונז גיימיר זיך טרעפן מיט די אייבערשטער, און די כהן גדול גייט אריין לפני ולפנים, וואס דאס איז בעצם די כהן גדול פארשטייט זיך וואס represent אונז, און נישט קיין private citizen, די כהן גדול וואס represent כלל ישראל גייט אריין לפני ולפנים, איז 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 שטייט אין איז וויאזוי גייט ער אריין? so ער גייט אריין, איז דא צוויי שעירים. די צוויי שעירים זעהן אויס די זעלבע. שווים במראה, בקומה, בממון, twins. יא, עס צוויי שעירים וואס זעהן אויס די זעלבע. און איינער איז לשם און איינער איז לעזאזל. איך האב זיך היינט געוואונדערט די גאנצע צייט פארוואס איז די תורה אזוי מדגיש אז די שעיר קוק אריין אין די פסוקים וועסטו זען אז פון ווען די שעיר לשם גייט אריין, פון ווען ער באקומט זיין promotion, קוק אזוי, פסוק ט' שטייט אזוי, ויקרב אהרן את השעיר אשר עלה עליו הגורל לה' ועשהו חטאת. so די לשם ווערט א חטאת. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יעמוד חי לפני ה'. ער דארף שטיין חי לפני ה', ביז וואנען, ביז ווען? כ'ווייס נישט. דערווייל דארף ער זיין חי. so ער איז כאילו טויט, די שעיר לשם וואס מ'גייט אים שעכטן, און די אנדערע זאל זיין חי. פיין. און ס'שטייט אז ער גייט און ער טוט די גאנצע עבודה דארט. וכל אדם לא יבא מאהל מועד, נאר אפאר, און וסמך על השעיר לראש השעיר החי. פארדעם שוין, וכילו מכפר הקודש והמועד והמזבח, נאכדעם וואס וכילו, יא קוק די פסוקים אזוי, נו וכילו מכפר את הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח, נאכדעם וואס מ'האט אלעס דאס, והקריב את השעיר החי, וסמך אהרן שתי ידיו על ראש השעיר החי, וואס די תורה איז מדגיש אז אז ער, און די אמת איז, איך וואלט געטראכט אז אויב די שעיר לעזאזל טראגט אלע עבירות, איז שיק אים אוועק קודם, זאל ער, אויב אונז דארף מען טרעפן די אייבערשטער, אויב די idea איז אז מ'דארף טרעפן אז אז אונז דארף מען אונז דארף מען זיין ריין ווען אונז אונז זעמיר אין קאנטאקט מיט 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 די שכינה, איז דעמאלטס ערשט פארשיק אים, ערשט זיי מתוודה אלע עבירות און נאכדעם גיי אריין. אבער נישט נאר ס'איז נישט אזוי, די פסוקים זענען מדגיש אז ס'קען טאר נישט זיין אזוי. ס'איז דווקא דארף ער דארף דארט שטיין, יא די שעיר לעזאזל דארף דארט שטיין, יעמוד חי לפני השם, כדי ער דארף דארט שטיין. so כ'מיין פארקערט, ווייל כ'מיין אז אז ס'איז דאך דא דא א process. די process איז, מ'הייבט אן פון all the way אינעווענדיג און מ'clean ט עס אויס. יא, פשט איז אזוי, די קודש איז טמא. די קודש איז טמא פון אונזערע עבירות, פון אונזערע עבירות, פון אונזערע טומאות, פון אונזערע humanity אפילו, יא. און אונז גיימער אריין און מען clean ט עס אויס, די כהן גדול clean ט עס אויס, און by the way, די כהן גדול, חזל זאגן אז די שטן האט געזאגט פאר די אייבערשטער אז ער האט געזען, די אייבערשטער זאגט אים okay דו זוכסט problems גיי טרעף מיך problems, זאגט די שטן, איך האב געזוכט, איך האב גארנישט געטראפן, זיי זענען ריין, זיי זענען ממש אזוי ווי זיי זענען, זיי עסן נישט אזוי ווי מלאכים, זיי שלאפן נישט אזוי ווי מלאכים, זיי גייען נישט קיין שיך אזוי ווי מלאכים, א גאנצע ליסט פון זאכן וואס זיי טוען נישט אזוי ווי מלאכים, און זיי זענען ממש אזוי ווי מלאכים. הדא הוא דכתיב, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, אז ס'איז נישטא קיין אדם, יא, אז די כהן גדול אליין איז נישט קיין אדם. די כהן גדול ווערט כאילו, ער transcend פון זיין א אדם צו זיין העכער פון א אדם. so, דאס דאס בעצם איז איז ער גייט אריין און ער איז מכפר די יעצט פאר דעם צו קענען מכפר זיין אויף טומאת מקדש וקדשיו צו קענען מכפר זיין אויף די אויף די זאכן וואס דארף מען פאסטן און מען דארף זיך אנגרייטן און גאנץ כלל ישראל וועגן דעם by the way גאנץ כלל ישראל דארף פאסטן פאר די זעלבע סיבה כלל ישראל פאסט און זענען אסור אין אין any engaged אין any עולם הזה, דאס מיינט אכילה שתיה רחיצה ניצן תשמיש המיטה, וואס זיי זענען בעצם engaged אין עולם הזה, דאס מיינט engaged אין עולם הזה, right? וועגן דעם יום כיפור engage ט מען נישט אין עולם הזה, ווייל פארקערט, אונז disassociate מיט אונזער humanity, אונז disassociate מיט אונזער מיט די מיט די טומאה עלעמענט פון די טומאת מקדש וקדשיו, און אונז ווערן מיר מלאכים, אונז ווערן מיר כאילו אז אונז קומען אלע שטיין לפני השם, אזוי ווי פאר מתן תורה אל תגשו אל אשה, מ'איז ריין, מ'איז דערהויבן, און וועגן דעם יום כיפור כאילו מען distance זיך פון די גוף, מען distance זיך פון אונזער, יא מען distance זיך פון די גאנצע זאך. so וואס געשעט? איז מכפר הייבט אן אין די קדשי קדשים, אויף די ארון, די ארון, די פרוכת, מזבח הזהב, יא, דאס איז א outward, מען גייט אריין פון די innermost point און מען גייט outward, יעצט ווי גייט די טומאה, ווי גייט די שמוץ, ווי די drain? יא? איך מיין די שעיר לעזאזל דארף דארט שטיין ווייל ס' drain ט אריין אין אים, יא ווי drain ט עס? איז איך מיין אז again די outward trajectory גייט גיין ביז די שטופט ארויס די שעיר לעזאזל all the way קיין עזאזל, יא? meaning ס'גייט די שעיר להשם הייבט אן אינעווענדיג ער גייט ארויס בי און נאכדעם די שעיר לעזאזל נעמט עס פון דארט און און מען פארשיקט אים. יא, by the way, סתם, זיינע קינדער דארף מעורר זיין די פסוקים, ס'שטייט נישט פסוקים אז מען הרג'עט אים. און ס'איז זייער דומה צו די ציפורים ביי די מצורע. אז ס'איז דא א ציפור וואס מען שעכט, איז דא אנדערע ציפור וואס מען פארשיקט. און די idea דערפון איז אז אז ס'איז דא עפעס וואס מען ברענגט לפני השם, איז דא אנדערע חלק וואס מען שיקט צו אלע טומאה אלע קליפות, האלט כאילו, ס'איז דא א separation. כ'מיין, again, צוריקגיין צו די צו די paradox, ווייל כ'מיין, humans, די גאנצע מפליא לעשות אזוי ווי די דרכי משה זאגט, יא, אז ס'איז א paradox, וואס מיינט מפליא לעשות? מפליא לעשות מיינט אז ס'מאכט נישט קיין sense, די צוויי זאכן קענען בעצם נישט coexist ן, אבער וואס איז די תירוץ? און מפליא לעשות עס exist יא, יא? פשט איז אז ס'איז א paradox, ווי קען זיין די קדושה בתוך בתוך הדעות? איך ווייס נישט ווי ס'קען זיין, איך ווייס נישט ווי ס'קען ארבעטן. און די אמת איז, ס'איז א ס'איז א צריך עיון. יום כיפור איז אבער איין טאג ווי מען pick ט א זייט, און ווי מען completely disassociate מיט די גוף. מען disassociate מיט די גוף, מען איז מכפר כאילו אויף די גוף, מען איז מכפר אויף אלע problems וואס די גוף מאכט אונז physically און spiritually, און מען קומט אריין לפני השם וכל אדם לא יהיה באהל מועד. און דארט בעצם איז ווי נאר די נשמה, נאר כנסת ישראל, נאר קדושה, נאר אן קיין טומאת מקדש וקדשיו, און מען רייניגט אויס די בית המקדש, די בית המקדש ווערט ריין, די בית המקדש ווערט ריין פון די זאכן וואס אונז האבן עס שמוציג געמאכט, right? בית המקדש איז געווארן שמוציג דורך אונז, דורך דעם וואס אונז רייניגן זיך complete אויס, און מען גייט אריין אין בית המקדש און מען ווישט אפ די משכן, און מען ווישט אפ כאילו די relationship, און מען רייניגט עס אויס, מען רייניגט אויס די גאנצע משכן, און וועגן דעם די כהן גדול איז שמוציג, די כהן גדול איז אזוי טמא, נאך ער טוט אזא עבודה, איז אריין לפני ולפנים, ער האט אזויפיל ער האט אזויפיל געמאכט אזעלכע ספאנדזשע, און ער האט אזויפיל ער האט געשארט, און ער האט געריינט, און ער האט געריינט, און וועגן דעם דער וניחם שם, ער טאר נישט touch ן די קליידער, די קליידער זענען שמוציגע קליידער. און און וועגן דעם יכבס בגדיו. און וועגן דער וואס האט גענומען די שעיר לעזאזל איז שוין איינמאל טמא. right? ער האט ארויסגענומען די די שעיר וואס אויף דעם ליגט אלע עבירות. איז דעם איז מען די symbolism פון דעם אז מען נעמט צוויי שעירים וואס זעען אויס די זעלבע, און מען ברענגט איינע אריין all the way אינעווענדיג, און מען נעמט די אנדערע all the way ארויס אינדערויסן, דא ליגט א statement און א separation, right? אז אונז זאגן מיר אז דא דא exist צוויי זאכן וואס בעצם קענען אויסזען די זעלבע. זיי זעען אויס, אסאך מענטשן קומען, אסאך מענטשן קוקן פון די זייט און זיי זעען אז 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 ס'איז נאר דא איין, אז בעצם איז דא איינער וואס איז א האלבע מלאך און א האלבע גלח. און ס'איז א ריזיגע ריזיגע חילוק אין קאפ אויכעט. איך מיין דאס איז א גרויסע חלק פון די philosophy פון די בעל התניא. וואס איך גערעדט מיט דיין זון, ער האט מיך גערופן די וואך, עמרם, משה עמרם, איך ווייס נישט ווי ער הייסט. ער האט מיך גערופן די וואך. ווי הייסט ער? ניין ניין ניין, עמרם, האסט נישט א זון עמרם? דוד עמרם. איז איך מיין אז דאס איז א גרויסע א גרויסע חלק פון אין די בעל התניא'ס philosophy. אז א מענטש, א מענטש. א מענטש איז אסאך מאל א מענטש קוקט זיך אן, סתם איך גיי יעצט נעמען על דרך העבודה, אז א מענטש קוקט זיך אן און ס'איז דא צוויי וועגן זיך אנצוקוקן, right? ס'איז דא, לאמיר אנקוקן א מינוט, ס'איז דא איינער וואס איז וואס איז וואס איז 400 פונט, right? פיין. איינער וואס איז 400 פונט און ס'זיצט אויפן טיש fries מיט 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 חזיריי מיט cake מיט כל מיני איך ווייס נישט וואס. ער גייט, פארוואס זאל ער עס נישט עסן? פארוואס נישט? איך מיין, what do I have to lose exactly? ער איז anyway overweight, ער איז anyway בכלל נישט אין די סוגיא. נו, איז ער זאל שוין זיין, זאל שוין זיין. די פראבלעם איז אז רוב פון אונז זענען, רוב, די וועג ווי אזוי אונז perceive ן זיך אז אונז זענען black and white מענטשן. black and white מיינט אזוי, אויב איך בין גוט, אויב איך בין ריין, אויב איך בין דערהויבן, איך בין הייליג, איז דעמאלטס מורא'דיג. אויב איך קען זיין clean 100%, איז דעמאלטס גיי איך זיין די הייליגסטע איד אין כלל ישראל. די רגע איך האב איין פלעק אויף די טלית קטן, איז דעמאלטס okay, איז גוט בין איך שוין נישט, ווייל איך האב זיך אויפגערעגט, איך האב געשריגן, איך האב גע act ווי א דאס, איך האב געקוקט ווי מען טאר נישט, גערעדט ווי מען טאר נישט, און ממילא אזוי, א צדיק בין איך נישט, בהכרח בין איך נישט קיין צדיק, ווייל א צדיק רעדט נישט אזוי, און א צדיק טוט נישט אזוי, און א צדיק טראכט נישט אזוי, און ער גייט נישט און דאס, איז ממילא וואס בין איך? בין איך א רשע, בין איך א רשע, קען איך שוין טון וואס איך וויל, יא דאס איז א פשוט'ע חשבון, און יעדער איינער מאכט די חשבון ווייל ווייל מען קומט צו צו די הכרה, יעצט וואס א. די אמת איז אז ס'איז א שטיק פריקת עול די גאנצע חשבון, אבער דאס איז נישט די point. ס'איז נאטירליך פאר אונז צו מאכן די חשבון. וואס מ'טוט יום כיפור איז, און דאס איז די צייט ווען א מענטש באמת וויל זיך שטעלן לפני השם, וואס ער טוט איז, ער דארף אוועקשטעלן אז ס'איז דא צוויי שעירים, זיי זעען אויס די זעלבע, זיי זענען פונקט אזוי הויעך, זיי מאכן די זעלבע income, זיי זעען אויס, די אמת איז פון אינדרויסן איז א שפיגל, זיי זעען אויס ממש די זעלבע. אבער דו דארפסט באמת פארשטיין, ניין עס איז נישט, עס איז צוויי אנדערע זאכן, ס'איז דא א שעיר להשם, איז דא א שעיר לעזאזל. עס איז צוויי אנדערע זאכן, דער שעיר להשם איז ריין, ער איז הייליג, האסט אים נישט געטשעפעט, האסט אים נישט פוגם געווען, האסט אים נישט געטאטשט, ער איז ריין און גוט און וואויל, און ער איז דארט ווי ער דארף זיין. יעצט, ס'איז דא א שעיר לעזאזל, שעיר לעזאזל איז א trouble maker, און אים דארף מען פארשיקן, און דו דארפסט disassociate ן מיט אים. יעצט, די פראבלעם איז אז א גאנץ יאר וואוינען זיי צוזאמען. פשט איז אזוי, און ווען א מענטש קוקט זיך אן און ער זאגט okay, איך בין א מינוט א מלאך א מינוט א גלח, איז על כרחך בין איך נישט קיין serious מענטש, אויב איך בין נישט קיין serious מענטש בין איך א fraud, אויב בין איך א fraud טויג איך נישט. און א מענטש דארף צוקומען צו הכרה אז ס'איז נישט אמת, איך בין, איך בין מפליא לעשות, דאס איז נישט מיין choice, די טומאת מקדש וקדשיו איז אין די סיסטעם יעדע יאר, ווייל בהכרח ווען די אייבערשטער האט אריינגעלייגט א נשמה אין א גוף, האט ער געוואוסט אז ס'גייט זיך דא שאפן א טומאה. און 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 אויב דו און און דו דארפסט עס אנקוקן that way, meaning דו דארפסט דיך אנקוקן ווי צוויי אנדערע personalities, צוויי אנדערע כוחות וואס struggle ען אין דיך אליין, און דו דארפסט עס קענען separate ן, און זאגן okay דאס איז דאס איז דאס איז להשם, דאס גיי איך האלטן, און און די עבודה איז אז דווקא ווען דו האסט נישט געהאט די בעסטע טאג, האסט נישט געהאט, דו ביסט נישט אויף דיין בעסטע momentum, און דו זעגסט און דארפסט דארפסטו דיך קענען אוועקזעצן און זאגן אז ס'איז דא א חלק וואס איז להשם און דאס איז גוט און דאס איז ריין און דאס איז הייליג און איך בין proud דערפון, און ס'איז דא א שעיר לעזאזל וואס איך דארף disassociate ן און איך דארף אים פארשיקן. ווער בין איך? א גאנץ יאר איז זייער א שווערע שאלה די תירוץ ווער בין איך? די אמת איז ווער ביסטו, וועם choose סטו צו represent ן, וועם choose סטו צו לעבן? אבער יום כיפור איז א טאג וואס אונז אונז pick ן א זייט, מען נעמט די שעיר להשם all the way אריין אינעווענדיג און מען שיקט ארויס די שעיר לעזאזל זאל ער גיין לעזאזל. יעצט. קיצור, מ'קען ווייטער גיין אין די פסוקים, און בקיצור, איך מיין אבער איך זאל לאזן די עולם גיין, אבער די עס זעהן ווייטער אין די פסוקים אז וועגן דעם די שעיר, די פרים הנשרפים, די שעירים הנשרפים, מען איז נישט מקריב די פלייש אויף די מזבח. מען איז נישט מקריב די פלייש אויף די מזבח, ווייל אויכעט, איך מיין זיי זענען צו טמא צו זיין אויף די מזבח. די חלבים יא, די חלבים זענען אויף די מזבח אבער די בשר נישט, די בשר מיט די עור פארברענט מען מחוץ למחנה, און זיי ווי דער וואס פארברענט עס ווערט אויך טמא. ס'איז דא דא די גאנצע זאך, מ'דארף פארשטיין אז יעדער איינער דא ווערט טמא. פאר די נקודה, די זאכן, זאכן וואס זענען אין אזא, וואס deal ן מיט די טומאה וטהרה פון כלל ישראל אין אזא level, איז און נאכדעם, פיין. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם לפני השם תטהרו. און יא, עס איז דא א מדרש, די מדרש זאגט, מדרש זאגט אז אויף די פסוק. וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם, איז דא א מדרש וואס זאגט אז על מנת כן, יא meaning לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם על מנת כן, אז די אייבערשטער כאילו מיט דעם אלעם, אבער again דאס איז טאקע, אבער עס איז דא איינמאל א יאר וואס דארט איז דא א בירור, און די בירור איז א מורא'דיגע עבודה, און מען דארף און מען דארף מען דארף אהין גיין, יא מען דארף עס עס יא פיין, איז דאס איז יענץ, און די עולם זאל קוקן די רמבן אויף די שעיר לעזאזל, ס'איז זייער אינטערעסאנט, זייער א וויכטיגע רמבן, מסביר די ענין פון די שעיר לעזאזל, יא. און שוין. פיין, אונז גיימיר דא בלייבן. און היוצא לנו מכל זה איז אז ס'דא, איך מיין היוצא לנו מכל זה איז דא אסאך אסאך עבודה וואס איז נוגע צו אונז נישט נאר יום כיפור נאר א גאנץ יאר מצד די הבנה ווייל למעשה יעדע מענטש איז איז א microcosm סוף כל סוף יעדע מענטש איז א מקדש מעט איז א עולם קטן אבער נישט נאר א עולם קטן אבער יעדע מענטש האט אויך אין זיך א א עס איז נישט עס איז נישט סתם אין הימל אריין, עס איז אויף זייער א basic level, איז די ענין פון אוהל מועד השוכן איתו בתוך טומאתם, און די און די ענין פון ושכנתי בתוכם, די אלע זאכן למעשה האבן זייער א א real, ס'איז זייער relevant אין די עבודה פון א מענטש, און יא, א מענטש דארף every now and then שיקן א פיינע שעיר לעזאזל, און ושלום, מ'ענדיגט מיט א גוטע זאך.